Napi sané Sané mangkin purun sayuwakti titiang matur malih, napiké makawinan titiang kadi asapuniki kawéntenannya. Sapuniki. Satiosan ring punika inggihan sengsara sané karasayang titiang. Wah, sudah Bu Medi, ini kedua kali mijah gitu ya. Sing atemu. Ri wau kadi asapunika inggihan daging atur daniné minakadi dani sang maraga atma mawawi. Nawis. Lampah titiang. Sané ilu. Inggihan daging panimbal daniné wénten sayuwakti ri sajeroning lampah titiang puniki duké sané kalina. Duké sané riin, rikalaning raris titiang sampun nincapang sané kabaos grehasta asramané mapikurnan madué sayuwakti titiang puniki pianak. Kari alih. Soma titiang. Yéning baosang raris duké punika, rikalaning kawéntenan pianak titiangé sané kantun alit-alit puniki sampun sayuwakti kakalahin. Duaning kadi asapunika inggihan kawéntenan titiang punika, mangdané ten sida anggén titiang upapira kawéntenan pianak titiang punika. Satiosan ring punika, mangdané ja sida anggén titiang nyanggra ri sajeroning kauripan titiang, napi malih pianak titiang puniki kantun sayuwakti alit-alit pisan. Riantukan ngantenang minakadi kawéntenan pianak titiang sané kantun alit-alité, punika jeg makawinan minakadi kawéntenan titiang puniki mausaha. Sakémaon di napkalaning raris titiang mausahané punika boya ja titiang madagang puniki. Sakémaon titiang ngambil raris sané nénten rahayu, jeg cutetné ngadol ragan titiang puniki. Cutetné yén baosang té, inggihan geginan titiang puniki wantah ngadol déwék nyantos sapetekan anaké sané lanang-lanang gumanti nyanyinya. Duaning kalintang akéh sayuwakti kawéntenan anak sané lanang-lanang. Bakat alih titiang, yadiastun ja sampun mapikuren, inggihan kawéntenanipun titiang ngrereh gumentos sayuwakti anaké lanang punika mapawasan dadosné marabian.